Bonjour et bienvenue dans les Dessous des bibliothécaires version podcast. Chers auditorices, c'est bien connu, la poésie adoucit les mœurs et réchauffe les cœurs. Aussi, en ce mois de février plus que maussade, j'ai choisi de vous lire quelques poèmes d'un recueil que j'aime beaucoup, qui s'intitule « Tu es la plus belle chose que j'ai faite pour moi » d'Elvira Sastre. Comme quelqu'un qui s'aime en aimant ceux qui aiment. Si tu m'avais rencontré propre, sans mauvaise conscience, sans peine dans le sommeil, sans les morsures d'autres femmes ancrées sur mes épaules, aurais-tu baigné mon corps au petit matin, léché mes humeurs d'yeux, coiffé mon insomnie, caressé mes mains ravinées par tes dents? Et si j'avais endossé des tenues semblables aux tiennes, si je t'avais menti en ce qui me concerne, si je t'avais confié que tu étais la seule et non la première, m'aurais-tu déshabillé les yeux fermés de tes mains expertes, embrassé quand je te racontais ma vie? Aurais-tu mis sur un piédestal ton nom au niveau du mien et fait d'une autre un amour égal? Si je m'étais vendue comme l'amour de ta vie, si je t'avais acheté comme l'amour de la mienne, serions-nous tombées amoureuses comme quelqu'un qui s'aime en aimant ceux qui aiment? 3000 battements et 200 litres. Si je pouvais me multiplier, je me promènerais avec toi en te donnant les deux mains. Je veux dire que si je pouvais être deux, moi deux fois, comprends-moi, une âme répétée, comme la boucle qui s'enroulerait entre deux doigts, et ressemblerait à un auriculaire, ou les lèvres qui laisseraient passer la langue précédant un baiser qui se dupliquerait en quête d'éternité. Je coloniserais ton présent et tes lendemains, t'attendrai où que tu sois, et où tu voudrais être, me languirais de toi en voyant tes baisers faire des gouttières. Et je te dessinerai en même temps des lèvres pleines de salive au milieu du majeur. Si je pouvais me dédoubler, je nous observerais de l'extérieur, comme on regarde la mort dans les yeux, avec envie. Si je pouvais être ici et là, je serais en toi, et en toi je mettrais le feu à Troie, tout en t'offrant Paris. Je te regarderais dormir et rêverais de toi en même temps. Tu sais ce à quoi je me réfère. Si je pouvais fausser les coordonnées, je créerais une carte où ne figureraient que tes orteils, et ce besoin que j'ai de te suivre partout. Si je pouvais être la même en deux moitiés, amour, je t'habillerais avec autant de nervosité que tu en as quand tu me laisses te dénuder. Je polirais mes erreurs pour que le faux pas soit doux, et je serais à la fois le précipice et l'élan de toutes tes peurs, de tous tes rêves. Si je pouvais, mon amour, je transformerais tout ce qui est maintenant singulier au pluriel. Mais je ne peux pas, et tu dois donc te satisfaire de la seule chose que je puisse faire, t'aimer. Pas le double, ni par deux, ni au carré, mais avec la force d'une armée, de 3000 battements et 200 litres de sang, qui, en voulant te donner plus qu'elle ne possède, te donne tout ce qu'elle est. Ce putain de miracle divin. Moi, qui cligne toujours des yeux quand passent des étoiles filantes, qui pleure en voyant le soleil se coucher sur la mer, ou qui écoute Ludovico Einaudi parce que je me sens incapable de saisir tant de beauté. Et cela m'emplit de tristesse, moi qui ai un cœur à deux temps, et un silence entre les lèvres qui redoute plus l'obscurité que les monstres, qui n'appartient à aucun lieu, parce que j'ai quitté mon foyer pour cohabiter avec mon existence et qui doit 1000 factures. Moi qui me méfie de ceux qui m'aiment pour ne pas sortir de ma routine. Qui écrit parce que je ne supporte pas mon bruit et que tout le reste est ornement. Moi qui remédie à l'alcool avec mes blessures, qui n'ai jamais appris à être heureuse en dehors de moi-même, qui suis inapte à regarder plus de 3 secondes d'autres yeux, car l'idée qu'on me découvre me terrifie. Moi qui ne sais pas mentir, mais qui ignore quand je dis la vérité, qui me languit de mon avenir et de tout le reste, qui suis aussi minuscule que le point d'un i et aussi superflu qu'un point d'exclamation à l'envers. Moi qui t'aime davantage mais toujours après toi. Moi qui n'ai jamais cru au ciel ni à la salvation, et qui vois dans la rédemption un fantôme ou une évocation. Laisse-moi t'avouer, à toi, ange monté sur ma poitrine, que tout à coup j'ai vu tes bras salés s'ouvrir comme 2 nuages d'eau. Ton buste symphonique enflé comme un ouragan dans un volcan en éruption. Tes yeux écumeux se dévoilaient comme les portes de ma foi devant tes certitudes. Ta bouche s'emplir de commandements aussi impénétrables que des roches millénaires. Tes jambes bienveillantes inondaient mon sol de fleurs nacrées. Tes doigts silencieux se noyaient sous d'arythmiques paroxytons. Ta voix glorifiée envoyait de l'amour vers mes lèvres desséchées et perdues.
et je ne crois toujours pas à ce putain de miracle divin. Un rêve. Le reste du monde cherchait les réponses. Elle avait les questions. C'était un dimanche avec une étiquette de fête, du samedi empêtré dans la nostalgie. Je marchais seule, à cheval entre ma fatigue et l'espoir qu'on t'ordonne d'avoir, regardant par terre toujours pour ne rien perdre de la beauté des choses qui sont plus petites que nous. J'ignorais où j'allais. J'étais prise entre une fuite qui finissait toujours par me libérer et une liberté qui me rendait prisonnière de moi-même. Tout à coup, la pluie s'est mise à tomber, et comme si j'étais la bande-son programmée d'un de ces films stupides qui respirent le bonheur ou le coup de feu marquant le départ de la course de ta vie vers la mort, j'ai levé la tête et j'ai été témoin de la manière dont Grande Villa gardait le silence, comme on se tait sans savoir quoi dire devant plus grand que soi. Elle, ainsi, avec une majuscule, comme on écrit pluie, hiver et tristesse, ou oiseau, amour et salive. Elle. Elle se promenait lentement, apparemment si sûre que le monde dépendait à cet instant de ses pieds, qu'aucune hâte ne se glissait entre ses pas. Elle souriait en solitaire, comme un prodige animal en pleine jungle humaine. Elle avait l'air de dire « Idiot, la solution à tout est sur nos lèvres ». Elle agitait ses mains cherchant une sorte de blessure. Elle avait les yeux couleur café bataille et 1 milliard de caresses de Mars dans sa chevelure. Sa poitrine semblait battre en retraite à chaque palpitation. Et pourtant, il était facile de comprendre que c'était l'air qui la respirait tout entière. Elle regardait l'horizon. Toute personne folle d'esprit aurait dit d'elle qu'elle avait toutes les questions, qu'elle était une petite fille perdue, venue pour me sauver du monde, parce qu'elle ne le saurait jamais, qu'elle avait dû naître sur un nuage et partirait dès le prochain orage, avec le reste de toutes ces histoires. À travers le désir de baiser ses paupières, je me suis aperçue qu'elle était un de ces êtres que jamais, pas même en y mettant toute sa ténacité, tu ne parviendrais à connaître. Elle était une de ces merveilles qui te font apprécier l'être humain. Je jure que je n'exagère pas en vous disant que tout mon hiver s'est concentré sur son visage, que la pluie était plus petite qu'elle, comme mon cœur, les arbres et la pollution de Madrid, que les papillons et les séismes n'ont rien à faire quand elle bat des cils, quand je les regardais comme si Grande Villa était le déluge universel et Noé n'avait désigné qu'elle. Que la vie peut durer le temps de 2 regards échangés au milieu d'une tempête. Et je vous assure que c'est un cadeau, et cela est plus que suffisant. Et de même qu'elle est apparue, elle est partie, comme qui marche sur la pointe des pieds et déclenche des explosions de battements. Dissimulant, comme si elle ne croyait pas à la poésie et pensait que tout ce qui ne se dit pas à haute voix n'existe pas. Comme un secret ignorant que ce sont des silences qui font plus de bruit que la vérité. Et moi, je l'ai laissée s'en aller, sans la nommer, pour ne pas briser son existence. Mais c'est toi, mais c'est moi. C'est comme si tu dansais au son d'une chanson, que je déteste, mais c'est toi, et je t'imagine tempête. C'est comme si je priais un Dieu auquel tu ne crois pas, mais c'est moi, et tu t'agenouilles. Le désir que j'ai de te toucher s'embrase entre mes mains. Mes dents se sont déchaussées, mortes de chagrin. Sans ta salive, ma bouche est un bourbier. J'ai la poitrine lourde de te savoir si loin à mon côté. Je m'enterre dans la fosse qui nous sépare et je crois que je veux rester vivante. Je respire encore et je te mets derrière pour que tu me donnes de l'élan. Ce qui est sûr, mon foutu amour, c'est que mon avenir continue à demain de te dévêtir, que je laisse la fenêtre ouverte pour que tu oublies les claquements de porte, que des cernes ou du sommeil, j'ignore ce qui me pèse le plus, mais je suis encore étendue à côté de ta forme vide et me relève si meurtrie, ma belle mort, que ma mère ne cesse de me demander qui me fait du tort, et quand je lui montre ma gorge, elle ne me comprend pas, que j'ai besoin que tu me dises que jamais tu ne partiras, alors que tu t'en vas, que j'ai besoin que tu me dises que pour toujours tu pars, alors que tu es là. Mais saute, bon Dieu de tristesse, saute, car je ne veux pas qu'en me touchant tu te brûles les mains, que sous les miennes tu aies la peau à vif, car je ne supporte pas l'idée de te voir mourir de chagrin. Lorsqu'en faisant l'amour, nous nous recomposons pour devenir cendre ensuite, que ma poitrine désenfle, et très vite elle ne te soutiendra plus, et ses mains, qui ne sont pas assez lâches pour te repousser. Saute,
car je porte tes ailes comme un drapeau depuis le premier jour. Me mentir était si vrai quand j'arrivais à te convaincre. Je t'aime tellement que je veux t'achever. Je t'aime tellement que demain j'en serai incapable. Lieu, maison, foyer. Je marche dans une ville qui a cessé de m'habiter. Je la touche décousue, des fourmis sortent des briques des murs, des alarmes s'élèvent et plus aucune sirène ne répond. Il se peut qu'il y ait des fourmilières dans tous les jardins. Je jurerai que tout a changé. Je jurerai qu'avant ici il y avait une mer ou un ciel. Je jurerai que j'ai survolé cette ville avec plus d'ailes que d'années. Quand on part, on se rend compte que le foyer n'est pas le lieu d'où on vient, ni où on va. On emporte sa maison, et elle est parfois si haute et si étroite qu'on l'abandonne à la moitié du chemin. Voilà pourquoi, quand nous nous égarons nous-mêmes, il est si dur de se sentir à l'abri. Quand on part et qu'on revient plus tard, on le fait avec une autre couleur d'yeux, un poids différent entre les mains, une saveur distincte dans le dos, un cœur au battement des migrants. Quand on part et qu'on rentre, on découvre un lieu grimé et singulier, une ville pleine d'apparat pour d'autres, comme cette fille qu'on a repoussée et qui devient tout à coup un bel être qui n'est pas pour nous. La relation entre un émigrant volontaire et sa ville d'origine ressemble à celle d'un couple qui a grandi ensemble et a voulu s'aimer toute la vie pour se quitter ensuite. Les résidus d'un amour qui s'annonçait éternel et d'une rupture qui s'est révélée inévitable. Les lieux qu'on déserte ne se fichent pas plus que les personnes qu'on quitte ne restent. Mais à toi je pourrais dire que je ferai de tout lieu qui lèche tes traces ton foyer. À toi je pourrais dire que si un jour tu m'abandonnes, je ne me placerai devant, à l'endroit précis qui ne te permettra jamais de regarder en arrière en ayant du chagrin. À toi je pourrais dire que tu sais sûrement que tu occupes déjà mes yeux, que ton rire est incrusté dans mes artères, qu'il n'est pas une zone dans mon corps qui ne soit occupée par ta peine, que lorsque tu n'auras plus nulle part où revenir, pense que tous mes creux te seront ouverts. À toi je pourrais dire que si un jour tu te sens égaré en toi-même, dans ton labyrinthe je saurai m'orienter. Je m'ouvrirai la poitrine et te mettrai devant, à l'endroit précis où je parle tellement de toi que sans effort tu te reconnaîtras et te retrouveras. À toi je pourrais dire que pour moi, tout lieu est ma maison si c'est toi qui en ouvres la porte. Pays de poètes. Aujourd'hui, l'Espagne a pris une raclée. Le dernier communiqué fait état d'agonie, et elle pleure comme un chiot abandonné dans le fossé, en susurrant, prise de panique. Pleins sont mes ponts. Moi, je la regarde, les yeux pleins de justice, et je lui dis « Tiens bon, nous autres survivants, nous te sauverons. » Dans la rue ne reste vive qu'une faim féroce et terrifiante, le cannibalisme d'un capitalisme dévorant, qui affirme nous défendre nos caresses en nous laissant le visage couvert de sang. Une fausse étreinte blesse plus qu'un coup de poignard, et ils le savent. Ils veulent déchirer nos gorges et nous nourrir de leurs restes, lier les pieds et les mains de la liberté et la jeter à la mer, comme qui pend avec frénésie les droits de l'homme. Ils sont coupables de tout ce mal et n'en sortiront pas indemnes. Ce hurlement dans leurs oreilles deviendra vite un coup de dent. Nous sommes toujours des sauvages humains sur leurs pistes de cirque, mais la représentation va se terminer et nous détruirons leur sourire de clown. Peu à peu, on vous découvre et la rage coule dans nos veines avec la faim, la pauvreté et l'injustice. Qui vous aurait dit « Ces corps contiennent plus d'humanité qu'il n'y a de merde dans vos discours ». Aujourd'hui, l'Espagne sent le pourri, bien qu'elle m'apparaisse plus belle que jamais. Quand je descends faire des courses au marché à cette échoppe sur le point de fermer et qu'on me souhaite une bonne journée ou que je vois un mendiant céder sa place à une femme qui touche une pension merdique et sourit avec la résignation de ceux qui sont passés de la paix à la guerre, de la paix à la guerre, de la paix à la guerre, à croire que chaque matin, le peuple crie « On reste pour te sauver, Espagne !» Or, le peuple ne ment jamais. Et vous autres, écoutez, lâchez les fils corrompus que vous tenez entre les mains et regardez vers le bas. Fermez votre bouche pleine de fumée noire et ouvrez bien vos oreilles vicieuses. Seul celui qui n'a rien possède tout. Vous avez fait de nous l'armée la plus redoutable, celle qui n'a rien à perdre. Et nous allons vous chercher, armés jusqu'aux dents de courage, protégés par une résistance cannibale
et un amour violent pour la survie. Vous n'auriez jamais dû utiliser les mots à la légère. Vous vivez dans un pays peuplé de poètes. Maudite chienne. Elle était folle. Sa tristesse n'était pas de ce monde. Parfois, elle éclatait de rire en me pleurant ses peines et s'en mêlait les cheveux lorsque tout allait bien pour elle. Elle se mettait du rouge à lèvres avant de dormir. « Je veux être belle pour mes rêves », me disait-elle. Elle se levait ensuite, les cernes dégoulinant de rimel, comme dans mes meilleures fantasmagories, et me demandant la différence entre un nuage et une vague. Je l'observais en silence, silence conscient, car elle était de ces femmes qui te font savoir que tu es au tapis avant d'avoir frappé, comme si j'essayais de la vaincre sans mots, comme si j'étais le seul moyen. Naïve. Il arrive que tout ce qu'il y a au-delà d'une personne soit superflu, et tout ce qu'il y a en nous redondant. Je ne le sais pas. Je lui aurais répété 1 million de fois par seconde qu'elle était plus belle qu'un oiseau survolant la mer, et sa saveur plus douce que la caresse d'un père. Mais elle était folle, folle comme un silence au milieu d'une escale, et elle ne m'embrassait que quand je la bouclais. Maudite chienne. Elle disait que les poissons sont des mouettes sans ailes, et je ne pouvais pas la toucher sans la faire crier. J'y prenais du plaisir. C'était un instrument délicieux. Quand je lui disais que j'aimais sa liberté, elle se dénudait et montait l'escalier du hall sans vêtements, en me disant que sa mère lui manquait. Quand elle avait peur, elle mettait son manteau et se regardait dans la glace, puis elle se moquait de moi et ça lui passait. Quand elle avait faim, elle me caressait les cheveux et me lisait un livre, jusqu'à ce que je ferme les yeux. J'ignore ce qu'elle faisait ensuite, mais quand je me réveillais, elle était encore là, et j'avais des fleurs plein les cheveux. Un jour, elle a dit quelque chose que je n'ai pas compris. Je suppose que c'est pour ça que j'ai commencé à écrire. Elle m'a dit « Je ne pars pas. Je ne suis qu'un fantôme de tout ce que tu n'auras jamais. » Maudite chienne folle. Elle était folle, putain, elle était folle. Elle avait dans la tête une très jolie folie. Comment n'aurais-je pas perdu la boule pour elle ? N'oublie jamais que tu es un oiseau piégé dans la neige. Moi, ne pas me comprendre me sauve, mais de jolies fleurs poussent dans tes larmes. Un feu qui gèle sur les marches qui séparent nos bouches, des araignées jouant dans mes cheveux, une lésion latente rangée dans mes blessures, un baiser lent dans la poêle, et un tas de montres paralysées, pétrifiées, arrêtées, piégées dans le dernier jour où j'ai regardé le grain de beauté sur ton poignet. 2 minutes 22. Dis-moi quelque chose que je ne sais pas. Par exemple, que ta tristesse a toujours été un prétexte, que mes doigts étaient des fleurs montant sur ton côté, que je te manque et que tu sens le sel, que ne pas essayer t'a dévasté, que ton lit est l'endroit le plus froid de cette partie du monde, que tu arrives en retard partout parce que tu vis dans le passé. Dis-moi une chose que je ne sache pas. Par exemple, que tu ne m'aimes pas, que tu es heureuse, ou que, sur la pointe des pieds, tu arrives à toucher les nuages de ma tête. Je vais te dire une chose que tu ne sais pas. Par exemple, que je serre encore ta 9e note sur ma corde à linge, que toutes les plantes que tu as touchées sont mortes, que je ne regrette rien, car je ne t'ai jamais appelé à venir, qu'un jour j'ai couché avec ton souvenir, et que depuis je me lève au milieu d'une flaque de cendres, comme si j'avais dormi sur un feu carnivore du temps. Je vais te dire une chose que tu ne sais pas. Par exemple, que le jour de ta mort, personne n'est venu me voir, que tu es la cause et l'affect, que je suis heureuse d'être heureuse sans toi. Je suis l'aiguille dans ma botte de foin. Je suis si loin de mon corps. Je note une si grande distance entre le visage et l'âme que parfois je me regarde dans la glace et je ne me vois pas, bien que je me connaisse. Je suis fragile et petite. J'ai besoin d'une main qui caresse mes décisions. Je grandis quand il me faut soutenir un peu plus mon enfance. Je ne suis personne sans le reste, et le savoir m'effraie. Imagine-toi l'admettre. Quand j'écris sur moi, je finis par recourber les cils d'autres muses. Mon point faible, c'est moi-même, tout entière. Je suis l'aiguille dans ma boîte de foin. Je ne veux pas savoir qui je suis. Personne sans ma sœur, personne sans ma mère, personne sans mon père. Personne si je ne peux pas lui dire. Si je ne peux pas lui dire en étant personne.
Je désire être aimée par peu de gens, très peu, pour qui je suis, et que l'admiration n'aille pas au-delà de mon activité. Les foules m'attristent et les silences me paralysent. Mon insécurité exige chaque jour un miroir qui lui rappelle que le rejet est également une seconde chance. Les peines de ceux que j'aime m'atterrent, m'oppriment les poumons et me tirent les cheveux. J'ai, inséré dans ma gorge, nombre de tristesses étrangères, comme des épingles piquées dans des oreillers. Comment ne pas écrire sur d'autres s'ils bâtissent ma poitrine en l'édifiant en enfer ? Comment surmonter la mort de mes plantes, de ce poisson que j'ai eu il y a des années, de cette tortue morte 1 mois après son arrivée chez moi ? Comment surmonter la douleur de mon autre bras, la putain d'injustice que le hasard souligne, les absences consenties, ce chagrin qui est un battement constant et muet et fait ronfler ma tête ? Comment faire si je me lance dans une course constante contre ce qui ne m'est pas encore arrivé, et toujours je gagne, et toujours je perds ? Viens me caresser les cheveux, s'il te plaît, car j'ai le cœur trop lourd, et j'ai encore fini par embrasser d'autres gens, après m'être regardée dans la glace. Sauvetage. Si tu n'existais pas, si tu étais, je ne sais pas, un tire-bouchon tressé, une dichotomie entre ton âme et ton corps, des envies qui restent sur leur fin. Si tu étais, comment dire, quelqu'un qui s'ajuste aux limites des jours, un soupçon, une tentative. Si tu n'existais pas, si tu étais autre chose, avec les mêmes visages, voix et mains, mais autre chose, en ma fin de compte, je te traverserai entière, je briserai tes barrières, j'irai de ton nord à ton sud en foulant ta boussole comme le naufragé qui parcourt des forêts pour atteindre la mer, et je te peuplerai de mes bateaux à la proue de ton essence. J'attendrai sans aucune hésitation, ni délai, le sauvetage. Quitte ou double. Nous sommes tous amoureux. Seuls certains d'entre nous sont éveillés. L'amour est une parenthèse ouverte. Tu m'aimes ? Plus que ma vie, répond le suicidaire. J'ai su que je l'aimais encore parce que je la détestais avec une brutalité de rêve. J'ai su que je ne l'aimais plus parce que la haine avait disparu. Quitte ou double. Je sais que tu me rends heureuse car ma tristesse ne te reconnaît pas. Elle était si belle qu'elle m'a fait douter. Allais-je l'aimer de l'extérieur ou m'aimer de l'intérieur ? Je l'aimais avec l'éternité que concède la brièveté d'un moment inoubliable. Quand tu as osé me lire, j'étais déjà dans un autre livre. Nous passions tant de temps ensemble que nous pensions ne rien faire d'autre. Nous nous trompions, nous faisions tout. Elle m'a demandé de lui écrire un poème d'amour. J'ai dessiné un oiseau et elle est partie. Tu es un ange déchu, mais tu m'as appris à voler et c'est une raison suffisante pour que tu te relèves. Je partage ma solitude avec mon dos. C'est pourquoi je suis toujours en constant état de fuite. Je ne fais que m'étreindre. Tu t'es obstinée à être la première, et tu l'as été. Mais tu ne t'es pas rendu compte qu'en amour gagne toujours celui qui arrive en dernier. Je t'aime jusqu'à ce que tu me prouves le contraire. Il ne s'agit pas de se promener en regardant par terre, mais de marcher en cherchant ses empreintes. Envisager une étreinte dans le dos comme si un corps était la cause et l'autre corps l'effet. 2 personnes qui s'oublient s'aiment juste différemment. L'oubli arrive avec la solitude, quand un n'est plus qu'un et qu'il n'y a plus de place pour un autre. Écrire est une affaire de lâche. L'amour est pur courage. Les deux ensemble, poésie. C'est sur ces derniers vers que s'achève ce nouvel épisode des Dessous des bibliothécaires version podcast. J'espère que ces poèmes vous ont plu. Je vous rappelle que vous pouvez retrouver le recueil complet d'Elvira Sastre qui s'intitule « Tu es la plus belle chose que j'ai faite pour moi » au rayon poésie à la bibliothèque.